tikulandireni pano patilankhuleni Ambuye. Lerotu ndi Loweruka, mulungu wa 6 pa masiku apachaka, ndipo ndi pa 11 Meyi. Tipemphere. Tukupemphani Ambuye, mukomese nthawi zonse mitima yathu kuti tidzipereke pogwira ntchito zabwino nthawi zonse, ndipo mutininke mphaso zambiri za maphunzitso anu akumwamba kuti tiyesese ndithu kutsata zoyenera zosatha zomwe chikondwerero cha Pasaka chimatipasa. Amen. Mawu athu oyamba lero akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi, ntchito mutu wa 18 ndi 23 mpaka na 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Ezekiel Saka kuchokera ku Our Lady of Hope Chipaso Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Uthenga wathu ukuchokera mu uthenga wa Yohane mutu wa 16 ndi 23 mpaka na 28. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Chikaya, a Carmelite Missionaries kuchokera ku Carmel Prayer House Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Apolo ankalankhula ndi kutsimikiza ndi malembo kuti Yesu ndiyedi mpulumutsi olonjezedwa uja. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Atakhala kumeneko kanthawi ndithu, adachokako nakayendera dziko la Galatiya ndi la Frigiya akulimbikitsa ophunzira onse. Myuda wina dzina lake Apolo, mbadwa ya ku Alexandria, adabwera ku Efeso. Adali munthu wodziwa kulankhula ndi wodziwa malembo kwambiri. Iyeyu adaphunzitsidwa njira ya Ambuye, ndipo ndi changu chachikulu ankalankhula ndi kuphunzitsa za Yesu molongosoka. Chonsecho ankangodziwa za ubatizo wa Yohane wokha. Tsono adayamba kulankhula molimba mtima m'nyumba ya mapemphero ya Ayuda. Koma pamene Prisila ndi Akwila adamumva, adamtenga namufotokozera njira ya Mulungu molongosoka koposa. Pamene Apolo adafuna kuwolokera ku Akaiya, abale adalimbikitsa, nalembera ophunzira akumeneko kalata kuti alandire bwino. Tsono atafikako, adawathandiza kwambiri amene anali atakhulupirira chifukwa cha kukoma mtima kwa Mulungu. Pakuti iye adatsutsa Ayuda mwamphamvu pamaso pa anthu, natsimikiza ndi malembo kuti Yesu ndiyedi mpulumutsi olonjezedwa uja. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adawuza ophunzira ake kuti, pa tsiku limenelo simudzandifunsa kanthu, ndipo ndikunenetsa kuti chilichonse chimene mungapemphe kwa Atate potchula dzina langa adzakupatsani. Mpaka tsopano simunapemphe kanthu potchula dzina langa. Pemphani ndipo mudzalandira, kuti chimwemwe chanu chikhale chathunthu.
Ndakuwuzani zimenezi mophiphiritsa. Nthawi ili kudza pamene sindidzalankhula nanunso mophiphiritsa, koma ndidzakudziwitsani momveka za Atate. Tsiku limenelo mudzapempha potchula dzina langa, ndipo sindikuti ine ndidzakupempherani kwa Atate ayi, pakuti okukondani ndi Atate amene amakukondani chifukwa mumandikonda ndipo mumakhulupirira kuti ndidachokera kwa iwo. Ndidachokeradi kwa Atate kudza pansi pano. Tsopano ndikuchokanso pansi pano kupita kwa Atate. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Kuchokera m'mawu athu oyamba, Paulo woyera pamene akuyenda madera osiyanasiyana ndipo lero wafika ku dziko la Agalatiya ndi ku Frigia, akuwalimbikitsa ophunzira otsatira Yesu amene amakumana kumeneko. Ndipo akukumana ndi Muyuda wina amene akuti ndi Alexandria, wako Alexandria, amene zina lake ndi Apolo, amene anali munthu odziwa kuyankhula ndipo amagwiritsa ntchito luso lake loyankhula kutembenuza ena, kulalikira uthenga wabwino. Kodi ifeyo ambiri ife tili ndi luso, ukaswiri odziwa kuyankhula? Kodi timagwiritsa ntchito luso lathuli kuti tiathandize ena amudziwe Yesu, adziwe zakuuka kwa akufa kwa Ambuye Yesu? Ena tili ndi luso lolemba, zochita zathu zizilalika kwa ena, ukaswiri umene tili nawo uzilalika kwa ena. Izitu ndi zimene amachita Apolo. Akuti iyeyu adaphunzitsidwa njira ya Ambuye ndipo ndi changu chachikulu ankalankhula ndi kuphunzitsa za Yesu molongosoka. Choncho ankangodziwa za ubatizo wa Yohane okha. Ife timadziwa ngakhale ndi ubatizo wa Mzimu Woyera, ubatizo umene Ambuye Yesu adabweretsa. Kodi nanji ifeyo sitingamathandize ena, kubweretsa ena kwa Ambuye Yesu, kubweretsa ena kwa Mulungu? Tiyeni tikhale Apolo pakati pa zathu, tadziwitse ena ndi maluso ndi zonse zimene ife tili nazo, ukachenjedo umene tili nawo, tizigwiritse ntchito pothandiza ena kuti amudziwe Ambuye Yesu. Chikhulupiriro chouka kwa akufa kwa Ambuye Yesu chifalikire posepose, kuchokera m'maluso osiyanasiyana, mu mphaso zosiyanasiyana, mu nzeru zosiyanasiyana zimene ife tili nazo. Kuuka kwa akufa kwa Ambuye Yesu kumatipanga ife kuti tikhale amodzi, tibwerenso kwa Ambuye Yesu. Ndipo ndikuuka kwa akufa kumeneku kumene kumayambanso moyo wina watsopano mwa wina aliyense. Ndikuuka kwa akufa umeneku kumene kukubweretsa moyo titiyanjane ndi Mulungu Atate. Kuuka kwa akufa kumeneku kumatipanga ife kukhala abwezi a Mulungu, abwezi a Ambuye Yesu. Ndifaketu lero Ambuye Yesu akutiuza kuti ine ndikupita kwa Atate anga komanso Atate anu. Ine ndikupita kwa Mulungu wanga komanso kwa Mulungu wanu. Kodi ifeyo ndi anthu amene tikumvetsera ndi kumasatira zimene Ambuye Yesu akutiphunzitsa? Kodi ifeyo ndi anthu amene timamvera ziphunzitso za Ambuye Yesu?
ngati timamvera ziphunzitso za Ambuye Yesu, Ambuye Yesuyo amatipanga ife kukhala abwenzi ake, brothers and sisters of Jesus. Ndipo pamene tikukhala abwenzi a Ambuye Yesu, Ambuye Yesuyo amatipanganso ife kukhala ana a Mulungu. Amatithandiza ife Ambuye Yesu pamene tikumumvera Iye, kumukhulupirira Iye ndi kumasatira zimene Iye amatiphunzitsa, amatipanga ife kukhalanso ana a Mulungu, abwenzi a Mulungu, brothers and sisters of Christ, amene timasanduka ana a Mulungu. Pamene amanena zimenezi, Ambuye Yesu tikamamusatira ndi kumamvera zimene amatiuza, akuti mtima wathu, moyo wathu umazaza ndi chikondi chimene Mulungu ali nacho pa ife. Zimenezitu ndi zonyadirisa kwambiri. Kodi ifeyo timapita kumene kuli Mulungu? Kodi ifeyo ndifedi ana a Mulungu? Ngati tili ana a Mulungu, kodi timatsendera kufupi ndi Mulunguyo ndi kumakhala naye ndi kumanjoya mwa Mulunguyo amene ife tili naye? Komanso tituone kuti amene ali mwana wa Mulungu, amene akunjoya kukhala ndi Mulungu, amakhalanso ndi ufulu ozaza. Tinene kuti total freedom, ufulu ozaza. Ndipo amakhaladi mu ufulu umene ukumpasa iyeyo kuti akhale kuti wagwa mchikondi ndi Mulungu, intimacy with Jesus, intimacy with God. Kodi ifeyo moyo wathu tili ndi ufulu ozaza umene ukutipanga ife kugwa mchikondi ndi Mulungu? Kugwa mchikondi ndi Mulungu zimatanthauza kuti ife nthawi zonse tidzakhala omvera zimene Ambuye Yesu akutiuza, zimene Ambuye Yesu akutipempha, zimene Ambuye Yesu akufuna tife tichite. Ndipo zonse zimene ifeyo timasankha, zimene ifeyo tikusankha kuti tichite, ma decisions amene tikupanga adzakhala otsatira malamulo a Mulungu. Kodi inu ndi ine zochita zathu zikusatira malamulo a Mulungu? Zikusatira zimene Mulungu akufuna mmoyo wathu kuti ife tizichita, kapena tikusatira zimene ifeyo tikufuna? Mawu amene watu akutithandiza ife kuti tikhale osatira the commandment of God. Tiyeni ife amene tikukonzekera kukwera kwa Ambuye Yesu tiyambe kumasatira zimene Ambuye Yesuwo anatiphunzitsa, zimene Ambuye Yesuwo akutisiyira pa dziko lino lapasi, kuti tithe kumagwiritsa ntchito ndi kumayenda mu plani ya Mulungu nthawi zonse imene imabweretsa chimwemwe mmoyo wathu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.